Ҫӗр ӗҫченӗсене Чӑвашстат виҫӗ пысӑк ушкӑна уйӑрать. Харпӑрлӑх хуҫалӑх тытакансем, юлашки ҫулсенче вӗсен йышӗ 24% таран ӳснӗ, ял хуҫалӑх пӗрлешӗвӗсемпе фермер хуҫалӑхӗсем. Ытларах Комсомольскипе Патӑрьел, Вӑрмар, Шупашкар районӗсенче йӗркеленине асӑрханӑ. Уйрӑмшар ҫынсене пулӑшмалли майсем ҫуккипе асӑннӑ тӑрӑхсенче пуҫаруллӑ ҫынсем пӗрлешӳсем йӗркелесе патшалӑх укҫи-тенкине тивӗҫеҫҫӗ. Ӗҫӗ-хӗлне малалла ӑнӑҫлӑ аталантараҫҫӗ. Ҫак ӑслайпах сӗт паракансен те усӑ курсан пархатар ытларах курма май пур. Ку вара мӑйракаллӑ шултра выльӑх шутне чакарассинче хӑтарӗ. Патӑрьел, Елчӗк, Вӑрнар, Комсомольски, Муркаш районӗсен ку тӗлӗшпе кӑтартусем аван. Чӑх-чӗп ӗрчетессипе вара Муркашпа Шупашкарсем малта. Ҫав вӑхӑтрах Чӑвашстат пӗлтернӗ тӑрӑх, пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртме ҫӗрсен, пӑрахӑҫа кӑларнӑ ял хуҫалӑхсен йышӗпе Улатӑр, Вӑрнар, Сӗнтӗрвӑрри, Ҫӗмӗрле, Пӑрачкав районӗсем япӑхпа палӑрнӑ. Ырӑ тата ытлах мар енсене Чӑвашстат пӗтӗмлетнӗ. Ӑҫта мӗн тӳрлетмеллине халь ыттисен пуҫ ватма тивӗ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Андрей Спиридонов.